ismatuka. Anak baru. Ulang kami. Allahumma inna duha adha'uka wal bada'a bada'uka wal jamala jamaluka wal quwwata quwwatuka wal qudrata qudratuka wal ismata ismatuka. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحوض ضحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك آتنه ما أتيت من عبادك الصالحين. Ya Allah, sesungguhnya untuk duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, perlindungannya perlindunganmu. Ya Allah